Ikhomishana ezimele eyengamele ukhetho iIEC ilihoxisile ukhetho lokuchibiyela obeluzobanjwa kuWard 20 emkhandlwini waseBuffalo kuleli sonto. Lokhu kungenxa yokuthi ikhansela ebeliphethe kulesi sigceme liye enkantolo lathola incwadi ephikisana nokususwa kwalo ngowengamele ezokubusa ngokubambisana eEastern Cape uXolile Qatha. uQatha wathatha lesi sinqumo emva kokuthi uNtombi Zodwa Gamca atholwa enecala lokubamba inkunzi nokwesabisa enkantolo yemanje yaseMonti. Nanku umbiko noAbongile Yankees. Sibulise kunya studio kunya nakubaphulaphule emakhaya kukhala ibhungane kule ndawo efanele bakuvotelwa kuyo onyulo lovalos Khewu apha kwaWard 20 kumasipala oMbaxa eBuffalo City. Nalapho uceba lo bebekiwe uyakwazi successfully interdict ilanuka yakhe ukugxothoka ke. Kodwa ke kuva ngemiba efana nokwanjiswa kwenkonzo sinayo umhlali walapha uXolani Peter. Tata sibulise kuwe ungasithela qaba ngemiba edibenise nokwanjiswa kwenkonzo kule ngingqini. Ndisibulisele nami uXolani Peter luthethayo kwaWard 20 apha eBuffalo City. Ukansila the previous councillor expeliwe ibisebenza into eyabangela intoba iservice delivery ngakwazi ukuze ebantwini indaba yentoba uye waexpelwa elo xesha eliexpeliweyo lixesha thina besilindele ngalo inkonzo kuba uexpelwe ekuqaleni konyaka wabe ene project ebezisenziwa apha umzekelo kwa6 itha ngoku ndithetha nani iyenziwa pha kwa6 apha kwaxelicala kuba iward yethu iboard iziportions ezininzi so ezi5 into yenzekayo ngokwalapha kwa7 kune informal settlements including no6 no8 ebekufuneka zakhiwe isurveyors beseziyile phaya iprocess ka human settlements biseyisenziwa kuza kwakhelwa abantu lonto yakhe ubangela into ba expelwe iye yabambezela into ezininzi ngokwalapha ewadini. Kukho nemiba etshisibunzi efana njengezindlu butwami kukho abantu abahlala ematyotyombeni kwiminyaka engapha 8-10 ngasichubela banzi ngalo. Ewe abantu abahlala emagalini baninzi kakhulu. Umzekelo abanye kuthi ufumaniseka baphezantsi igali liyarusa abo bantu abo bahleli iminyaka engaphezulu kwe20 years behlala kulamagali bengathi bakhelwe abo bantu bebesebezile rent office bemane beattenda imeeting beyobhalisa amagama wabo for ukwakhelwa izindlu. Siyabulela kakhulu butwami xesha lapha lowo ngomnye wabahlali balapha kule ngingqi uWard 20 nalapho besithi bana bebejonge ukuvota namhlanje kodwa ke khange kwenzeke njalo. Sizithathe izindamo sizibuyisele kuni e-studio.